Halo Labik. Labik mau mainan apa? Ada hewan ya? Ada macan harimau. Terus? Rusa. Rusa. Panda. Terus? Sapi. Terus? Badak. Dan? Jerapah. Ada berapa? Dihitung dulu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hewannya mau dimasukin kemana? Ke truk teman-teman. Ayo kita masukin. Truknya dibuka dulu Labik. Jerapah masuk ke truk. Badaknya masuk. Apalagi Labik? Oh, panda ya. Habis, truknya ditutup. Udah dimasukin teman-teman. Udah habis berarti ya. Aku turunin. Turunin dulu.